parivārehi aññāto āyuhikā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yattha dāvanagassa vasane cetayiṃsu sadevakāyā cirassaṃ cetayantāpi devā jānesu maṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu yena tathāgatā jātaṃ yāva brahmanivesanāyaṃ lokanātho desesi sabbabhāvavināsanāya sutvā sabbadukkhehi muccantā sakhiyā nalā evamā etaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā yaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatā devatā abhikkantāya rattiyā ṭhānāya kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsesi. Bhagavatā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalā ca acintayuṃ. Sappāṇasotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ muttamaṃ. Padesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ saṅghaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyāñca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅ ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ na dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Jayāsanāgatā buddhā savāhanā catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ bhagguṇākaro hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño smiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo sotthake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ va pāṇabhū karo nisinno sirisampanno sobhito Aññesu sadesā raṭṭhānaṃ purato āsi dakkhiṇe Kayūrakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sammāsambuddha vajravaraṭa vedadesajātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho buddho jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayamaṅgalapatthasabbadhā pīḷitā jayāpañca vekkhitāyañceva paribhuttaṃ tāyāva devā sītassa paṭighātāya uṇhassa āsabhaṇṭhāsavā taṭṭhapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāva devā hirikopinapaṭicchādanatthaṃ ācabhaññā sapato paribhutto suṇeva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāva devā imassa piyāya pāṇāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ācabhaññā pañcavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ yāva devā sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya āsabhaṇṭhāsavā taṭṭhapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāva devā utuparissayavinodanapaṭisallānārāmatthaṃ ācabhaññā paccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāva devā veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye nāmaṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ